Truss neu Rishi Sunak. Roedd y ddau Nghaerdydd neithiwr yn cynnal eu Hustings Cymreig, a dyma'r cwestiwn a fynnau sy'n cyn Prif Weinidog Carwyn Jones. Wel, dwi ddim yn gefnogol o'r ddau yma fi weid. Byddwn ni'n gweud stama ynglyn â'r Dewis Unedig. Be chi'n meddwl allan nhw wneud i gyfoethogi'r perthynas a'r chydweithio rhwng Senedd San Steffan a Senedd Cymru? Newn nhw ddim. Mae'r ddoi nhw o'r un safbwynt, sef maen nhw'n uchelach na Cymru, na'r Alban, a wy'n credu beth fydden nhw eisiau gwneud yw trial gweud wrth bobl Cymru beth dylai ddigwydd yn gweithio gyda phobl Cymru. Yna beth yw'r problem. Yn lle cael partneriaeth iawn, nid fel na bydd i meddylfryd nhw, a dwi ddim yn credu y ddau nhw'n dda fel bod bydd yn cydweithio gyda Llywodraeth Cymru a'r Senedd. Mae nhw wedi siarad lawr eitha tipyn ar Nicola Sturgeon, Mark Drakeford. Sut fyddwch chi wedi delio gyda hwnna? Wel, os ydych chi'n gweud chi'n mynd i cymryd sylw o arweinydd gwlad arall, os ydych chi'n gweud bod chi'n mynd i feirniadu arweinydd gwlad arall, mae hwnna'n dangos bod chi ddim yn gweithio gyda'r gwledydd hynny. So felly, dwi'n credu eich hwnna'n lawr yn dda gyda bobl yr Alban na bobl Cymru chwaith. Mae rhaid sicrhau bod gen i partneriaeth yn y pen draw, a nid sefyllfa lle mae San Steffan yn gwybod yn meddwl bod nhw'n well na neb arall.